restaurant? What are you doing in a relationship that I've been in for a whole year? Where have you been all this time, Carl? No, hold on, hold on. Carl, where have you been? That's what I'm asking you. Where have you been? You just come round wi di other day, and just because you couldn't pay back di money fi di show weh him do fi you for free, and you haven't do a PR. What you mean? Unu been doing moves? Unu a go over social media all over tell lie pon mi. Seh unu catch mi inna house wid man Carl Durant. Oh, was you there? Was you there? Your career just done, yuh hear? My career just done. Carl Durant, my career just done. Your career park. Mi tell yuh dat. Dat done, it done right there. What you a do wid mi and my, so, oh. Okay, you hear this? Well, Ray and Tay, what Ray and Tay, what mi do? What mi do? I come and show di cameras weh unu seh man, unu seh mi carry man inna di house. As unu strategy fi bust back back just because unu see, just because unu see, just because unu see Tanto Blacks a gwaan wid things pon social media, unu draw craft pon mi and bout mi carry man inna house just fi mek back thing go up back. I come to prove myself because mi, what mi do, mi been, all mi do all this time is be loyal to this nigga, and you wasn't there. You wasn't there all to hide all a di things dem weh him do pon road to people. And mi haffi hide all these things. And mi haffi come up with strategies over and over just to make him look good. Were you there when I have sleepless nights? Were you there when time back bust and couldn't believe seh him bust? Where were you? This man yah used to bout him waan sign mi and help mi and bout him waan turn mi manager. And then round mi a turn hypocrite round mi and dead dead of di man a tell lie pon mi seh him come catch man inna house. When time him never did deh deh. Yes, people, so mi have, mi buy two bed, two everything. Mi tek my bed weh mi work hard for and buy out of my pocket. When Gully Bop was in America, showing off with his hot girlfriends. Yes. So I buy myself one bed and I came for my one bed and my clothes. And that's it. And mi likkle one stand. And mi carry mi puppy, mi best friend.